Merhabalar. İkinci hikayemizi başlıyoruz. Şimdi söylediğim gibi birinci hikayede sürekli böyle benden sonra repeat, listen and repeat. Speaking öyle yapılır. Hep sürekli böyle listen and repeat. Unutmayalım. Sürekli böyle yapacağız. Sanki bir speaking dersi gibi. Ve çok da iyi olacak. Okay, perfect. Şimdi bakalım. All right. Now. Let me see. Minimize, close window, full screen. Perfect. Very good. Şimdi burada ne görüyoruz? İngilizcesi nasıldı? What do you see here? What do you see here? Okay, ne görüyoruz? What do you see here? Vardır, hatırlıyorsunuz. There is a train. There are, hatırlıyorsunuz. There is a train. There is a TV in my room. Okay, ama çoğul olduğunda there are three people. There is a car. There are five children. Okay, there's a train and there is a boy. O ne yapıyor şu an? What is he doing? What is he doing? Ağaçlara bakıyor herhalde ya da dağa bakıyor. Şu an ama bakıyor. Picture, resimlerle ilgili konuştuğumuzda present continuous'u unutmayalım. So he's looking at the mountains ya da hatta he's looking at the trees. Repeat after me. He's looking at the mountains. He's looking at the trees. Next picture, everybody. Ne yapıyor? What is she doing? What is she doing? What is she doing? Fırlatmak. O pencereden çantasını dışarıya fırlatıyor. She's throwing her bag out of the window. Siz söyleyin. Siz söyleyin bakalım. She's throwing her bag out of the window. Harikasınız. Alright. Oo. O zaman 4 kişi var. 5 kişi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi var. Onu nasıl söylüyoruz? 5 kişi. There are 5 people in the picture. Onlar gülüyorlar. Present continuous. Söyleyin bakalım. They are laughing. They are laughing. Laugh. Gülmek. Laugh. They are laughing. They are laughing. Very good. They are laughing. Okay, let's look at the story. Let's start. So, our first. Okay, look. İlk bir kez normal okuyacağım. Sonra yavaş yavaş beraber tekrar edeceğiz. Sorulara geçeceğiz. Harika olacak. Mr. Smith had a few days holiday. So he decided to go to the mountains by train. He put on his best clothes, took a suitcase, çanta, went to the station and got into the train. He had a beautiful hat and he loved it very much. He often put his head out of the window during the trip. Put his head out of the window. Pencereden kafasını dışarıya çıkarıyordu. Ooh, dangerous. He often put his head out of the window during the trip. Niçin? To look at the mountains. İçin for'la diyoruz ama fiil kullandığımızda onu to'la diyeceğiz. Mesela süt almak için mağazaya gittim, dışarıya gittim, süpermarkete gittim. I went to the supermarket to buy milk. Mesela arkadaşımı görmek için parka gittim. I went to the park to see my friend. İçin for see değil lütfen. For see yok. To see. To see. Okay. Mesela İngilizce öğrenmek için bu videolar izliyorum. I watch these videos to learn English. To learn English harikasınız. All right. To look at the mountains. Mountain. But the wind pulled his hat off. Ooh, wind, rüzgar. Şapkasını götürdü. Wind pulled his hat off. Mr. Smith quickly took his old suitcase and threw it out of the window. Pencereden dışarıya fırlattı. Ooh, threw it out of the window. Niye acaba? The other people in the carriage, trenin böyle ne bileyim bunlar oluyor ya. Her trende 6-7 tane carriage oluyor. Ona carriage derler. Wagon belki. The people in the carriage laughed and
Sordular herhalde. Is your suitcase going to bring your beautiful hat back? Is your suitcase going to bring your beautiful hat back? Bavulun şapkayı geri mi getirecek? Geri mi getirecek? Ne yaptın? No, Mr. Smith answered. En önemli telaffuz noktalardan W okunmuyor. Arkadaşım okunmuyor. Answer. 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 Answered. But there is no name and no address in my hat. And there is a name and an address in the suitcase. Someone's going to find both of them near each other, and he's going to send me the suitcase and the hat. Birisi onları birbirinin yanında bulacak. Yani anladınız. Sonra bana gönderecek. Okay. Şimdi yavaş yavaş okuyacağız. Hatırlıyorsunuz kelimeleri birbirine böyle yapıştıracağız. Böyle ayrı ayrı okumayacağız. Mr. Smith had a few days holiday. Had a. Mr. Smith had a few days holiday. Söyleyin. So he decided to go to the mountains by train. Biraz yavaş. So he decided to go to the mountains by train. He put on, arkadaşlar put on. He put on his best clothes. Söylüyor musunuz? He put on his best clothes. Bu da çok rahat. Clothes. Bakın. Clothes. Bu kadar. Clothes. Clothes. Başka bir şeyler. Clothes, melothes. Yok öyle bir şey değil. Rahat. Clothes. Took a suitcase. Aldı. Satın almak değil. Böyle aldı. Went to the station and got into the train. Got into the train. He had a beautiful hat. He had a beautiful hat. Biliyorsunuz Amerikalılar T normalde D okuyorlar. Beautiful Amerikanlar ama Britishler onlar T derler. Beautiful derler. And he loved it very much. Loved it. And he loved it very much. He often, bakın he often put his head out of the window. Head out of the window during the trip. Benimle beraber sadece söyle arkadaş. To look at the mountains. But the wind pulled his hat off. The wind pulled his hat off. Harikasınız. Mr. Smith quickly took his old suitcase and threw it out. Bakın threw it out bir kelime söyleyeceksiniz. Threw it out yok. Threw it out. Böyle sanki bir kelime. Threw it out. Bakın threw it out yok. Threw it out of the window too. The other people, ne zaman bunu diye okuyorduk? Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Bundan sonraki kelime eğer sesli harflerle başlarsa bunu diye okuyoruz. The other people in the carriage laughed. Bunu söyleyin bakalım. The other people in the carriage laughed and said, sordular, asked, is your suitcase going to bring your beautiful hat back? Is your suitcase going to bring geri getirmek, bring back geri getirmek, bring your beautiful hat back? No, Mr. Smith answered. Hatırlıyorsunuz telaffuzu? Answered. But there is no name and no address in my hat. Bir kere yavaş ben söyleyeceğim, siz sonra söyleyin. There is no name and no address in my hat. And there is a name and an address in the suitcase. And an address. Bakın and dedim and de en okuyabiliriz. There's a name and an address. There's a name and an address in the suitcase. Someone's going to find both of them. Amerikanlar both of them de derler hatta. Both of them ya da both of them near each other. İkisi de yapışıyor. Near each other.
And he's going to send me the suitcase and the hat. Hikaye şu. Mr. Smith'in Mr. Smith'in birkaç gün tatili varmış. Dedi ki böyle dağlara falanlara gideceğim, trenle gideceğim. Güzel elbiselerin falanların giydi, bavulu götürdü, istasyona gidip trene binmiş adam. Güzel bir şapkası vardı. Çok da seviyordu ama maalesef kelimesi yok. Ben ekledim. Diyor ki böyle pencereden sürekli kafasını dışarı çıkartmış. Rüzgar ne yapmış? Onun şapkasını aldı böyle götürdü. Adam ne yaptı? Hızlı şekilde şapka gitti. Bu da şeyi aldı. Oradan bavulu aldı. Dışarıya fırlattı. İnsanlar orada güldüler. Dediler ne yapıyorsun? Onu da mı attın? Niye attın ki? Onu da fırlattın. Niye fırlattın ki onda? Ne olacak ki? O senin şapkanı geri mi getirecek? Sordular insanlar. O dedi yok dedi. Şapkanın üzerinde adres ya isim yoktu ama bunun üzerinde var. Bavulun üzerinde var. Şimdi ne olacak? Birisi bunları beraber bir yerde bulup bana gönderecek. Adam bu kadar deli. Düşünün. Şimdi bakın ben size bir küçük özet verdim Türkçe. Şimdi siz bunun İngilizcesini kendinize söyleyebilirsiniz. Başlayın Mr. Smith bilen falan. Videonu durdurun. Lütfen 2 dakika. Videonu durdurup kendinize bunun özetini söyleyin. Arkadaşlar speaking budur. İngilizce budur. Başka bir şey yok. İnanın başka bir şey yok. Yok bu. Yani İngilizce bu. Şimdi burada duracaksınız. Mr. Smith had a few days holiday. So ne yaptı? Dağa gitti. He went to the mountains. Neyle gitti? By train. With demeyeceğiz. By train. Güzel bir şapkası vardı. He had a pretty hat. He put on the hat. He put on his clothes. Böyle. İngilizce budur. Başka bir şey yok. İnanın. Thank you. Şimdi sorulara geçeceğiz. Hatırlıyorsunuz. Sorularda şöyle yapıyorduk. Yazma falan yok. Sorular ben okuyacağım. Bir saniye durduracaksınız. Kendi cevabınızı verip sonra benimkiyle kıyas yapacaksınız. Tamam mı? Harikasınız. Mr. Smith had a day's holiday. True ya false? Bir gün müydü tatili? Yok. Mr. Smith had a few days holiday. O zaman yok. Cümle yapsın unutmayın arkadaşlar. Özne. I, you, he, she, Mr. Smith, Ali, Veli. Sonra fiil, had. Sonra cümlenin geri kalanı. So burada diyor ki kaç gün tatili vardı? Mr. Smith had a few days holiday. Ne bileyim Mr. Smith had 5 days holiday. O zaman it's false. Sadece false demeyin arkadaşlar. Cümlelerimizi daha uzaltalım. It's false. He had a few days holiday. İkincini okuyacağım. Durdurun kendi cevabınızı. Sonra benimkini kontrol edin. He went to the mountains by train. Durdurun. Tamam. True. He went to the mountains by train. Harikasınız. Mr. Smith threw his hat out of the window. Şapkasını fırlattı mı? Yok. Onu rüzgar götürdü. O zaman cevabını söyleyin. Thank you. No. The wind pulled his hat off. The wind pulled his hat off. Harikasınız. There was a name and an address on the suitcase. Bunun üzerinde isim adres var mıydı? Yes, true. There was a name and an address on the suitcase. Ya da hatta suitcase bir isim ve adrese sahipti. Böyle bir şey hatta olabilir. The suitcase had a name and an address. Harikasınız. The people in the carriage laughed at Mr. Smith. Ona gülmüşler. Doğru mu? Yes. Ama arkadaşlar paraphrase yapalım. Paraphrase'den bahsettik. Zaten her derste ben söyleyeceğim. Paraphrase aynı şeyi söylemektir ama başka kelimelerle. Şimdi the people in the carriage laughed'in yerine the people yerine they diyelim. Olur. They laughed at Mr. Smith. Mr. Smith yerine him diyebiliriz. They laughed at him. The people in the carriage laughed at him. Harikasınız. Answer these questions. Aynı şekilde okuyacağız, durduracağız, söyleyeceksiniz sonra kontrol edeceğiz. Where did Mr. Smith go for his holiday? Durdurun videonu. Cevap verin. He went to the mountains
Bu kadar. He went to the mountains. Hatta trenle gitti. He went to the mountains by train. Harika. Doğru muydu? How did he go there? Nasıl gitti? Trenle gitti. O özne he, fiil went. Nereye? To the mountains. Nasıl? By train. He went to the mountains by train. Harikasınız. What did he do during the trip? Seyahat boyunca ne yaptı? Kafası. Söyleyin bakalım. He put his head out of the window. What did the wind do then? Then o zaman, sonra, o vakit böyle bir şey. What did the wind do then? Rüzgar ne yaptı? The wind pulled his hat off. The wind pulled his hat off. Harikasın. The wind pulled his hat off. What did Mr. Smith do? Mr. Smith ne yaptı? Durdurun. Bavulu aldı, pencereden dışarıya fırlattı. Pencereden dışarı fırlattı. He took his suitcase and threw it out of the window. Out of the window. He took his suitcase and threw it out of the window. What did the other people in the carriage do? What did the other people in the carriage? İnsanlar orada ne yaptılar? Ona güldüler Mr. Smith'e. Onlar güldüler Mr. Smith'e. Nasıl söyleriz? They laughed at Mr. Smith. Harikasınız. What did they say? İnsanlar ne sordu? Valiz mi getirecek? Şapkayı geri mi getirecek? Böyle. Will your suitcase bring back your hat? Bu kadar kolay. Will your suitcase gelecek. Will your suitcase bring back, geri getirmek, your hat? Bu da olur. And what did Mr. Smith answer? Smith de dedi ki yok. Onda adres yoktu, bunda var. Birisi bunları bulup bana gönderecek. Siz söyleyin. There is no name and no address on the hat. But there is a name and an address on the suitcase. Birisi, someone will find, is going to find onların ikisini, both of them, and send me the hat and the bag. Harikasınız. Böyle bakın şimdi hatta durdurup bir kere tekrar kendinize özetini söyleyebilirsiniz. Zaten budur. İngilizce başka bir şey değil. Cümle kurmanız lazım. Sadece böyle cümle kuracaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Benimle beraber söyleyin. Unutmayın, sayfanı arkadaşlarınızla paylaşın. Aslında onlar da görsün, hikayeleri öğrensin. Bedava İngilizce öğreneceğiz. Her şey daha da güzel olacak. Kendinize çok dikkat edin. Thank you so much. Bye bye.